Гаджиты Никъалайы фырт Владимир. Райгуырд 1911 азы. Советон милицӕйы рӕнхъыты райдыдта кусын 1935 азы. Йӕ цардӕй 32 азы радта советон ӕмбӕстӕгты хъахъхъӕныны хъуыддагӕн. Хицауад ӕмӕ уагдоны хӕрзиуджытӕй бирӕ хатт у хорзӕхджын ӕрцыд. Йӕ фыдыфыд Гаджиты Никъалайы фырт Владимиры тыххӕй радзурдзӕн юстицийы хистӕр уынаффӕгӕнӕг Гаджиты Оксанӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады прокурор. Мӕ фыдыфыд хӕсты кой кӕнын нӕ уарзта, фӕлӕ йӕ хӕрзиуджытӕ, йӕ кады гӕххӕттытӕ дзурынц сӕхӕдӕг, сты ӕвдисӕнтӕ. Рӕстӕг ахӕм уыд. Хӕст алы бинонтӕн дӕр ныууагъта фӕд, ӕмӕ алы бинонтӕн дӕр уыд сӕхи хъайтартӕ. Куы бахъомыл вӕййыс, уӕд бынтон ӕндӕр цӕстӕй кӕсын байдайыс дӕ бинонты историмӕ, ӕмӕ уый ӕмбарын, сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ ордентӕ мӕ майдантӕ кӕй не сты. Тынг бирӕ адӕм сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдыстой, арӕх йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, афтӕмӕй. 1923 азы мӕ райгуырӕн горӕт Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыд трагикон цау, фыдгӕнджыты ныхмӕ тохы хъӕбатырӕй фӕмард Штыб. Гӕрзифтонг фыдгӕнджыты къордӕн ӕххӕст бацайдагъ, фӕдисы чи рацыд, уый милицӕйы къордимӕ, йӕхӕдӕг Штыбы сӕргъы чи лӕууыд, уыдонимӕ. Тох ахаста цалдӕр сахаты. Къордӕй ӕрвыст хӕстон фехъусын кодта Слободкӕйы цӕрджытӕн, хӕцӕн ӕрмӕг кӕй фӕвӕййынц, уый. Цы нӕмгуытӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ бавнӕлдта пионер Гаджиты Валодя йе мбӕлттимӕ. Лӕппутӕ афоныл ӕххуысмӕ фӕзындысты. Уыцы бон лӕппуйӕ сфӕнд кодта милицӕйы хӕцӕг суӕвын. Уый ӕрцыд фӕстӕдӕр. Цалынмӕ ахуыр кодта, уӕдмӕ йӕ фыды фарсмӕ лӕууыд агуыридургӕнӕн заводы сыгъдпецы фарсмӕ. Бацыд фӕскомцӕдисы рӕнхъытӕм, куыста агуыридургӕнӕн заводы фӕскомцӕдисон организацийы секретарӕй. Ӕрцыд рӕстӕг ӕмӕ Владимир сси сырхӕфсӕддон. Дыууӕ азы фӕстӕ фӕскомцӕдисӕны сидтмӕ гӕсгӕ милицӕмӕ кусынмӕ чи рбацыд, уый байгом кодта йӕ царды ног фарс. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы куыста советон милицӕйы рӕнхъыты. Уӕлдай стырдӕр хӕстӕ уыдис советон милицӕйы кусджытӕн. Тох кодтой алыхуызон фыдгӕнджытимӕ, дезертиртимӕ, шпионтимӕ, мародертимӕ. Уӕлахиз бон у, ӕмӕ мысӕм нӕ фыдӕлты хӕстон сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлдай куыст. Мах та кӕддӕриддӕр нӕ зӕрды дардзыстӕм, уӕлахиздзинад цы аргъӕй рамбылдтам ӕмӕ уыцы мысинаг нӕ цотӕн ӕмӕ нӕ цоты цотӕн кӕй ратдзыстӕм, уый.